İyi akşamlar sevgili dostlar. Evet, ekranları başına gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Merhabalar. Güzel bir pazar gecesi diliyorum. Bugün 5 Mart 2023 Pazar. Ve tabii pazartesi günü, yani yeni haftayı, 6 Mart haftasını ve biraz da böyle gündemi konuşacağız. Önce günün enerjilerinden, günün açılarından bahsedeceğim. Sonra bizim için önemli saatlerimiz var ya, özel saatlerimiz, onları vereceğim. Daha sonra da dolunayın etkilerinden ne yapabiliriz, bizim için faydalı nasıl olur, faydasız çalışır, onları konuşacağız. Evet dostlar, yeni haftaya Ay Başak Burcu'nda başlayacağız. Öncelikle işinize yarayacak bilgileri vermek istiyorum. Ay Başak Burcu'nda Dolunay haftasındayız. Önümüzdeki 20 gün boyunca etkilerini hissedeceğiz. Yani 20 Mart'a kadar. Çünkü 21 Mart'ta bir Koç burcunda çok önemli bir yeni ay yaşayacağız. O da çok ayrı bir evreyi başlatacak. Şimdi Başak Burcu neydi? Disiplindi, kontroldü, düzen, işleyişleri bir şekilde kontrollü hale getirmek, bir düzen sağlamak. Ve dolayısıyla da şu anda tek tek bu arada tüm burçlar için yayın yaptım. Dolunay'ı ve bu haftayı anlattım. Oradan burcunuza özel etkilerini izleyin lütfen. Şimdi Başak nereye denk geliyorsa orada bizim gerekli veya gereksiz, hayatımızda fazla veya olması gereken ne varsa o alanları düzenleyeceğimiz anlamına gelir. Özellikle Başak neydi? Verimlilik. İşçi burç deriz biz ona. Hani emek verir, çalışır, çabalar, düzenler ve genellikle de hijyenle, sağlıkla, beslenmeyle çok ilgilidir. Dolayısıyla eğer böyle gündemlerimiz varsa, ki mesela zayıflamak için, kilo vermek için sağlıklı bir beslenme programı, bir egzersiz programına başlamak için çok güzel bir, verimli bir zamandır. Özellikle kilo vermek isteyenler bu dönemde bence tam da böyle önemli bir gün başlayabilirler. Bir de yaşamınızda arındırmak istediğiniz, temizlemek istediğiniz, belki özgürleşmek istediğiniz ne varsa işte burada tam bırakma zamanındayız. Bırakabilirsiniz. Bunlar kah belki sevmediğiniz bir alışkanlığınız, belki de dediğim gibi fiziksel olarak kendinize memnun olmadığınız yerler, iş hayatınız, eviniz, ofisiniz, arkadaşlarınız, hayatınızdaki her alanda aslında ciddi bir temizlik zamanıdır. Bir böyle ayıklama zamanıdır. Aslında bu temizliğe de hepimizin çok ihtiyacı vardır. Başak olmazsa bu ihtiyaçlarımızı karşılayamayız. O yüzden hayatımızdaki Başak Burcu insanlara da her zaman ihtiyacımız vardır. Tabii ki olumsuz yönleri de çalışacaktır. Her burçta olduğu gibi. Genellikle tabii şu anda Başak'ın yönetici gezegeni Merkür balıkta olduğu için Güneş'le beraber ve aynı gün biliyorsunuz çok önemli bir transit Salı günü. Satürn de balığa geçeceği için bu zaten çok uzun bir transit. Bizim hayatımızda gerekli olan ve olmayan her şeyi göz önüne alacağız. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Bu Başak Dolunay'ınla gelecek süreçte kontrolsüz enerjilerde olabilir. Zihinsel olarak bazen ne istediğimizi bilemeyebiliriz. Kararsız olabiliriz. Ve biliyorsunuz mesela internette bir algoritma var. İşte neye tıklarsan hep benzer şeyler gelir hayatına, önüne, sayfalara. Mesela Instagram'da veya YouTube'da ne izlersen o gelir. Buna benzer konuları da peş peşe böyle benzer olayları hayatımıza getirebilir. Şimdi bunlar aynı zamanda ilişkilerimiz için de geçerli olacak. Şimdi çok burç için söyleyebilirim ki yayınlarda çünkü üzerlerinde çok geçtim. Ayrılmalar, barışmalar, yeniden yapılandırmalar, acaba bir şeyleri değiştirirsem tekrar başlama veya iyileştirme şansım olabilir mi gibi ilişkilerde de bir takım önemli süreçler için ciddi adımlar aslında atılabilir. Böyle de değerlendirebiliriz. Evet, ve bu bizim için hayatımızda gerçekten olması gereken bir enerji. Şimdi haftaya Ay Başak Burcu'nda başlıyoruz. Sabah saat 5-6 sıralarında Ay Başak Burcu'na geçecek sevgili dostlar ve bugün Uranüs ve Güneş'in arasında hem heyecan verici hem yenilikçi, biraz da hayatımıza heyecan katan bir açı var ki tam olarak 14-15 aralarında kesinleşiyor mu, gün boyu etkili bir açı bu.
Şimdi Güneş özbenliğimiz, Uranüs yenilikle ilgili. Demek ki gündemde, hayatımızda bir takım yenilikler yapmamız gerekiyor. Heyecan katar, verimlilik sağlar, bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor olabilir. Sonuç olarak Balık ve Başak değişken grup burçlardır. Biraz yeniliklere açık olmak gerekiyor. Aklımıza, gündemimize hiç olmayacak şeyler gelebilir bu arada. Aynı zamanda sürprizli bir gün olacağını söyleyebilirim. Saatleri şöyle sırayla size verdiğimde aynı zamanda Merkür'ün kuzey düğümünde de güzel bir açısı var. Sabaha karşı 5 gibi Merkür, Satürn'ün, Plüton'un Ay ile bir karşıtlığı ve 150'liği var. Güne biraz böyle bir gergin başlatabilir bizi açıkçası. Ve günün öğle saatleri bugün çok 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 verimli. Eğer böyle bir girişiminiz olacaksa, mesela evinizde düzenli bir temizlik yapacaksınız. Şöyle bir, önümüzde zaten Ramazan biliyorsunuz, bir temizlik yapabilirsiniz. Daha böyle gündeminizi arındırmak için aslında şifalandırıcı bir zaman dilimi. Aynı zamanda saat 14 ve 15 aralığı şanslı bir saat, biraz sonra saatleri de vereceğim. Bugünün bizim için belki en gergin açısı olabilecek saatte akşam saatleri olacak. Saat 5'ten 5.30'dan sonra 7 evet 7 sıralarına kadar geçerli. Ay Merkür'ün karşısından geçecek. Burada düşüncelerimizi hayata geçirmek konusunda sıkıntı çekebiliriz. Kendimizi doğru ifade edemeyebiliriz. Merkür Balık'ta zihinsel olarak konsantremizi dağıtacak durumlar olabilir. Fakat Ay Başak Burcu'nda olduğu için bir şeyleri kontrol etmek, odaklanmak, daha mantıklı hareketlerde bulunmak çok önemli olacaktır. Şimdi Türkiye gündemiyle ilgili de bugün ve yarın, aslında hafta boyunca sürecek bu arada, çok sürprizler yine bekleyebiliriz. Nasıl geçen hafta bir beklemediğimiz bir gelişme oldu siyasi arenada. Aslında bu da bir deprem gibi, yani siyasi deprem dediler buna. Ve bunun gibi de yine sürprizlere açık bir gün. Ülke gündemimizde de biz, halk gündemi, siyasi arena zaten önümüzdeki 20 gün de çok gündemde olacaktır. Ama bu hafta önemli bazı şekillenmeler olabilir ve bir takım rakamsal anlamda baktığımızda beklenmedik eksilmeler olabilir bazı taraflarda. Bu arada parantez açarak bir şey hatırlatacağım burada. Bunu daha sonra bir videoda açıklayacağım size. Ben dün tüm siyasi liderlerin doğum haritalarını inceledim. Ve şu an önümüzdeki süreçte hangi lider daha güçlü, daha şanslı görünüyor, onlarla ilgili bir video yapacağım. Aklımdayken bunu da sizlere söylemek istedim sevgili dostlar. Evet, ve onun yanı sıra tabii hemen 20'sinden pardon 13'ünden itibaren bu yayında onu da söyleyeyim. 13 Mart haftası zorlu bir hafta. Bakın şu anda ekrana hava şartlarını getirdim ve bazı başlıkları yazdım oraya dolunayla ilgili. Dolayısıyla Mars'ın, işte Neptün'ün zorlu koşulları var. Gerçekten sağlığımıza, özellikle bireysel anlamda beklenmedik hava koşullarına, kazalara açık günler. Çünkü Neptün Mars karesi, aynı zamanda Güneş'in de Mars'la karesinin aktifleşmeye gittiği günler. Yani bu hafta sonuna doğru aslında daha çok bir dahaki haftaya, ama gerçekten zorlayıcı olabilir sevgili dostlar. Haberiniz olsun, tedbirli olun. Özellikle afet bölgesinde yaşayan dostlarımız, Allah yardımcıları olsun. Ve şu anda tabii ki astrologlarla çalışmadıkları için, ama meteoroloji de veriyordur herhalde. Ne kadar iyi olurdu aslında o bölgede şu anda çadırlarda, özellikle belki de çadırı bile olmayan dostlarımız için çok daha zor olabilir. Çünkü mevsimsel olarak şimdi havalar da biraz daha güzel gitti geçen haftalarda, ama soğuyabilir. Onlar için de elimizden geleni daha da fazlasıyla yapmaya çalışmamız gerekiyor. Şimdi bugünün ben güzel, bizim için şanslı daha doğrusu olabilecek saatlerini söyleyeyim size arkadaşlar. 6 Mart Pazartesi günü, günün mesela en bizim için şanslı, verimli daha doğrusu olabilecek saati saat 12 ile 13 arasında. Eğer bir işiniz varsa, özellikle devlet daireleri ile ilgili ve Uranüs'ün Güneş'te olan sekstilini de unutmayın. Hayatınızda bir yenilik yapın lütfen. Sıra dışı bir şey yapın.
En basiti ne yapabilirsiniz? Gidin yürüyün. Saatlerce 2 saat, 3 saat yürüyün. Yürümek hiçbir şeye bakmadan, hiçbir şeye odaklanmadan insanın ruh sağlığına çok iyi geliyor. Ha, yapamıyor musunuz? En azından bir 10 dakika, 15 dakika hiçbir şey düşünmeden bir meditasyon yapın, bir ibadet edin. Bence harika olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Diğer saatimi söylüyorum. Saat 19 ile 20 aralığında, hemen hemen akşam saatlerine denk geliyor. İlişkilerde problemi olan dostlar, ki Başak Dolunay'ı bazı ilişkilerde ciddi yol ayrımları getirebilir. Çok fazla bir şeyleri kritik edebiliriz. Çünkü Başak aynı zamanda takıntıları olan bir burçtur. Yani mükemmelliyetçi olduğu için. Dolayısıyla ilişkilerde bunlar yüzünden bir takım zorluklar yaşayabiliriz. Bu saatler mesela olumlu gelişmeler için bence güzel bu akşam. Diğer saatimiz geceye geliyor. 2 ile 3 arasında. Bizim için yine özellikle biraz önce dediğim gibi bir takım meditasyonlar yapmak için, ki su elementi çünkü şu an yoğun. Merkür, aynı zamanda Güneş, Salı günden sonra Satürn de oraya geçiyor. Sorumluluk gezegenimiz biliyorsunuz. Bunlar daha da yoğun olacak. Dolayısıyla da dua etmek için ve bir takım isteklerde, dileklerde bulunmak için çok güzel. Biraz önce bir şey hatırlattım. Tekrar onu açmak istiyorum biraz. Algoritmalardan bahsettim. İnternette vesaire neye en çok ilgi duyuyorsak en çok o önümüze geliyor ya. İşte duygu ve düşüncelerimizle ilgili de aynen böyle çalışıyor. Yani sistem böyle çalışıyor. Tıpkı oradaki algoritma gibi evrende de bizim duygu ve düşüncelerimiz ne yöndeyse işte o yönde olaylar, o yönde duygular, o yönde kişileri hayatımıza çekiyoruz. O yüzden bu Başak Dolunay'ında bu süreçte yani böyle buradaki duygu ve düşüncelerimizi kontrol altına, disiplin altına almayı, bunları öğrenilebilir bir şey olduğunu unutmamamızı hatırlatmak istedim. Evet sevgili dostlar, genel itibariyle işte böyle bir süreç olacak ve hemen 12'sinden sonra, yani 12 Mart bittikten sonra 13 Mart haftası biraz zorlu. Şimdi o tarihleri vereceğim. Daha dikkatli olmamız gereken, bu haftadan ziyade daha çok diğer hafta için söylüyorum bunu. Mesela 13 Mart Pazartesi günü. Gerçekten çok acayip zorluğu yok ama bir saatimiz var ki özellikle saat 10 gibi, bu arada 13 Mart Pazartesi günü stresli. Hemen 14'ünden itibaren bakın, 15'i, 16'sı, 17'si, hatta 18'i bizim için böyle yine deprem yaratacak. Beklemediğimiz yönde bazı gelişmeleri hayatımıza getirecek konular gelebilir sevgili dostlar. Hemen pazartesi gününden itibaren Ay'da Yay burcunda olacak. Çarşamba günü saat 10 sıralarına kadar. Aynı zamanda Güneş'in Mars'la, Neptün'ün Mars'la ayın 15'inde kareleri var. Yine Perşembe günü Güneş Mars karesi var, Venüs Plüto karesi var. Gerçekten 16 Mart Perşembe de bizim için sürpriz gelişmeler getirebilecek ve ani yağışlar, doğal afetlerle ilgili de bence çok zorlayıcı gibi gözüküyor açıkçası. İnşallah ülkem, yani tüm dünya için konuşuyorum bu arada. Ben bunu sadece bizim ülkemiz için söylemiyorum ama böyle gündemlerle çok meşgul olacağımızı söyleyebilirim. Yine aynı şekilde 17'sinde de zorlu açılar var. Güneş Merkür'le, Ay Plüto ile kavuşacak. Yani gerçekten stresli günlere gidiyor. Şimdi bu Mart ayının en önemli günlerinden bir tanesi de tam 20 Mart. Şimdi Güneş artık Koç burcuna geçecek. Ve Güneş Koç burcuna geçiyor. Hemen 21 Mart'ta 0 derece Koç burcunda bir yeni aya doğru giriyoruz. Yani o gün bir yeni ay meydana geliyor. Bu süreç gerçekten tüm dünya üzerine, yani 0 derece Koç zodyakta en önemli derece olarak, derecelerden biri olarak diyelim kabul edilebilir. Özellikle Mars olduğu için Koç yönetiyor ve Mars mücadele, savaş gezegeni olduğu için dünya üzerinde şu an bizim ülkemizde yaşadığımız büyük bu felaketleri unutturacak çok önemli savaş gündemleri getirebilir. Şimdi çünkü Satürn artık balığa geçti ve yine haftanın, yani bu 21 Mart'tan sonrasında ne oluyor? Mars
Yengeç burcuna geçecek 25'inde. 24'ünde ise Plüto Kova'ya geçiyor. Zaten Plüto Kova'ya geçtiğinden itibaren, biliyorsunuz bunu daha önce de aslında çok konuştuk biz. Dünya gündeminde gerçekten zorlayıcı, sarsıcı gündemler olabilir. Yine burada insan savaşları, halk arasında yani ülkeler arasında olabilecek bir takım gerçekten sınırları zorlayacak bir takım, özellikle göçmenlerle ilgili yine çok ciddi göçler alıyoruz. Dünya olarak ve Türkiye'de şu anda çok önemli göçler yaşıyor. Ben bunu senelerdir söylüyordum, Türkiye'de yaşanacak göçleri ve bu göçler artık biliyorsunuz şu an büyük bir felaket yaşadığımız için ülkemizde zaten deprem bölgesindeki insanlar mecburen haliyle bir göç halindeler. Ama bu göçler 21 Mart sonrasında ve 20 Nisan sonrasında çok daha fazla artacak. Özellikle bu savaştan dolayı gelişecek konular, tabii öncelikle aklımıza Rusya ve Ukrayna geliyor. Daha sonrasında hani başka daha neler olabilir bilmiyorum ama bizi öyle çok da kolay günler aslına bakarsanız beklemiyor. Bunları hatırlatmak istedim bu yayında sevgili dostlar. Bir de tabii suyla ilgili gündemler var biliyorsunuz. Suyla ilgili krizler. Zaten Satürn balık genellikle suyla ilgili krizleri getiren temasıyla bilinir. Satürn balığa geçmeden daha bunların ayak izleri zaten gelmeye başladı. Bizim yaşadığımız felaketten ötürü o bölgede, felaket bölgesindeki vatandaşlarımızın su ihtiyaçları öne çıktı. Ama onun yanı sıra benim evimin bile, Antalya'dayım ben, bahçesindeki burada resmen kupkuru bir kış geçirdik. Güller, çiçekler var dışarıda. Kupkuru topraklar. Bir gram şey yok. Nem yok. O kadar kuru bir kış geçirdik. Dolayısıyla Türkiye için, aslında dünya için de, sadece Türkiye için değil, çok önemli su krizleri, sulardan gelebilecek bir takım zorlu koşullar, denizlerle gerçekten büyük sınavlar tüm dünya verecek. Bunları çok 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 önemsememiz gerekiyor. Kendi evimizde kullandığımız her damla suya bile sahip çıkmalıyız. Çünkü burada bir alma verme dengesi var hayatta. Biz benim suyum, boş ver, ben istediğim gibi kullanırım. Öyle değil. Yani bunu sen görüyorsun ama evren bunu görüyor. Evren bunun hesabını senden soruyor. Senden çıkarmazsa derler ya, işte soyundan çıkar, ailenden, evladından çıkar. O yüzden her birimizin de tabii biraz daha sorumlu olmamız gerekiyor. Su ile ilgili gerçekten ciddi sınavlar verebiliriz. Çok zorlu olacak gibi duruyor. Evet sevgili dostlar, bizim için inşallah tabii güzel olsun ki, özellikle bizim şu an önceliğimiz depremde şu anda barınma sorunu yaşayan, kış sürüyor, soğuk olacak daha, karlar yağacak daha. O yüzden acilen oradaki inşallah yardımlar kesilmeden bir an önce evlere çıksın tüm vatandaşlarımız. Dileğimiz o. İyi şeylere niyet edelim. Toplu olarak yapılan niyetlerin her zaman daha makbul olduğunu Allah katında da biliyoruz. Böyle sevgili dostlar, videolarınızı çektim. Hepsini tek tek yayınladım. Lütfen izleyin, paylaşın. Abone değilseniz abone olun lütfen. Ve yine yarın da inşallah kısmet olursa birlikte olacağız diyorum. Kendinize iyi bakın.